Sibone kufanelekile siyi-Bus and Taxi Council uba sidityaniswe ngurhulumente apha, asinike ulwazi olupheleleyo ngayo. So basically sizotreyinwa apha, sicaciselwe ngecorona uba ifumaneka njani na, ingakhuseleka njani na. Le program yokwazisa abantu ngale ntsholongwane ingu-COVID-19. Uyaqaphela iteksi nebhasi zezona zisebenzisa amanani amakhulu ukutransporta abantu, and ke ngoku xa kungekho lukhuseleko iposes i-risk enkulu kubakhweli nakubathuthi. So le ntlangano ke kukuqala nge-leadership. Apha namhlanje sino-Provincial Santaco, sine-Eastern Cape Small Bus Operators Council. Xa sisuka apha sizawuhamba siye kwii-regions, from ii-regions siye kwii-associations, kwii-associations sizawudilishana nazo nee-rank marshals nee-rank managers. Eyona nto sicinga uba ingangundoqo kukuba urhulumente asinike ezi nto kuthiwa zii-sanitizers, khona ukuze abakhweli sikwazi uba baspreye izandla phambi uba bangene kwizithuthi zethu. Njengoba usazi uba sitransporta ination, kulula ukunwenwa kwesi sifo kwezothutho. Abantu abaninzi apha bathuthwa sithi singabantu baseziteksini. Now ithi le nto xa sinongazi singenza izinto zokungazi, then abantu balimale. Ngomntu omnye okhwele kwikhwantam enabantu abayi-15 onale ntsholongwane, ithi loo nto leyo bonke abo bantu bayi-15 baloo khwantam bakwitshansi zoba bangasuleleka. Le ntlekele yenzekayo yesifo ifuna into yokuba siphakame sonke singuMzantsi Afrika, siqinisekisane into yoba kwiindawo esikuzo senza kangangoko sinako ukuqinisekisa ukuphepha kwabantu ukuba bangesulelekile ntsholongwane. Ngumcelimngeni omkhulu lowo. Ithetha ukuthi loo nto funeka songeze inani lezithuthi kwiindlela zethu ukuze sikwazi ukumelana nalo mgangatho okanye umyinge omiswe ngurhulumente. Ithetha ukuthi loo nto uba ngaba eruthini bekuhamba ibhasi eyi-1 okanye zimbini, funeka kubekho itransport esizayongeza. It's the responsibility of everybody in the country to make sure that what the president has said is being implemented. It is not going to be easy because sisifo esifika sesingxamile, sisifo esifunda uba sibonisane. Yiyo le nto silapha namhlanje ukuzohlala sibonisane singabantu. Sivene into yobana si-approach i-Department of Health ne-Department of Transport zikwazi ukusincedisa kule campaign yale virus. Ii-meetings zethu kwi-associations sivene into yobana mazime zikhansilishwe okanye zipostpone with immediate effect, especially general meetings.